We took over a very religious church. Sihambe-ke kwathiwa siphathe ibandla obona ukuthi akukho moya ingcwele, kodwa leli ibandla lomthetho nje, umoya ingcwele akekho. Very racist. Sabona futhi sigcwele ubandlululo, laba belungu balobandlululo. But we changed the atmosphere. Sazama ukuthi ngokusiza uNkulunkulu sashintsha isimo. Thank you, Lord. We told the people in Northwest Stilfontein Saba bebese kuleyo ndawo ke eStilfontein lapho bekade sikhona khona. The Bible says Izwi kaNkulunkulu ke lithi lona ke, if you know Jesus uma umazi ngempela uJesu, and you're filled with the Holy Spirit, uma ugcwalisiwe futhi ngamandla kaMoya Engcwele, there's no racism. Akukho buhlanga lapha, akukho hlanga ngempela, masigcwaliswe ngabantu siyafana sonke. And if you don't like it, Uma ungakuthandi ke wena lokho ke besibatshela khona, there's the door. Sibatshela ukuthi uma wena ufuna ukuthi ucwasa abantu, uphuma nawo umnyango, ungaphuma. And all my color left the church. Bonke ke abamhlophe abafana nami bavele balishiya ke ibandla masibatshela ukuthi ubandlulule ezulwini alifuneki. But some of them returned. Abanye ke base babuya futhi, bayabuya futhi abanye. And we started to preach only Jesus. Sake sase siyaqala ke sashumayela ngoJesu ophilisayo. They got born again, Sasho ukuthi umuntu kufanele ezalwe kabusha umuntu. Filled with the Holy Spirit. Kufanele ukuthi manje umuntu agcwaliswe ngamandla kaMoya Ingcwele masezelwe kabusha. We saw young people, Sasa sibabona ke abantu abasha, mine workers, abantu abasebenza ezimayini laphayana, delivered bekhululwa ke emandleni obumnyama, bakhululwa under prayer kukhulekwa nje from a drug called tik. Drugs. Oh, sabakhulekela ke nabe bebanjwe izidakamizwa, lesi sidakamizwa ekusibizwa kuthiwa utike. Because that area is full of drugs. Ngoba indawo le igcwele kakhulu idakamizwa. But God delivered this person in one second. UJesu wavele wamkhulula ke lowo muntu ngomzuzwana nje ababebanjwe idakamizwa okubizwa kuthiwa utiki. What he went into rehab and I couldn't help him. Wahamba kuyozama ukusizakala erehab, wangasizakala. But one touch from Jesus. Kodwa inkosi uJesu imthinta nje kwenzeka imangaliso esithi izoshaya izandla bazalwane, haleluya. And we saw two nations coming together. Sabona ke izizwe engazwani, omnyama nomhlophe, sababona behlangana beba yinto eyodwa. Because you know me, I don't like racism. Ngoba mina ke nkosi yami angizwani nje lobandlululo ngempela Their kumntwana hearts kaNkulunkulu. started to change. Baqala ke iy'mpilo zabo, sabona iy'nhliziyo zabo zishintsha. God sent us there to restore the church. UJesu ke usithumele lapho ukuthi sihlanganise ibandla lakhe libuyele endaweni yakhe. And we thought it was a building. Sasicabanga ukuthi isakhiwo ethile. We had the most beautiful building. Banesakhiwo esihle ke bona-ke. All the facilities. Yonke into yabo inhle yonke. But God spoke to Pastor Graham and myself. Kodwa ke uNkulunkulu wakhuluma nomyeni wami. He says, "It's not the building." Wathi uNkulunkulu akuyisi isakhiwo kahle kahle esinenkinga la. It's individuals. Abantu abanenkinga lapho, abanobandlululo, banenzondo. Each one of you that's sitting here today Nawe ke olapha ohlezi namhlanje la is the church. Uyibandla wena, uyibandla, uhamba wedwa, uyibandla. I'm not going into all the words because I've listened to some of the things and I've asked the Holy Spirit to translate as well. Kade ngilaleleka izinto ade nizisho-ke, ngase ngicela kuMoya Ingcwele ukuthi okunye akangichaza ukuthi nithini. And while Ngoba Mama benginganizwa. was speaking, Ngesikhathi umama uMthethwa ekhuluma, I've got such a pain in my heart for you. Ngezwa ubuhlungu ngaphakathi kimi. Because we are praying Ngoba siyakhuleka, and we want to see our community change. Sifuna ukubona umphakathi wethu ushintsha. And we're prevailing in prayer. Siyaqhubeka sibekezele siqinisele emkhulekweni. And sometimes we don't see the answer. Mhlambe kodwa singaboni ukuthi imkhuleko iyaphenduleka, kuqhubeke kube kubi. So Pastor Graham and myself, Mina-ke nomfundisi umyeni wami uGraham, we saw. Changes. Sababona ke abantu beshintsha, beshintsha, beshintsha. Because we took God's people Ngoba sathatha abantu bakaNkulunkulu into the courts of heaven. Sibathatha sibafuna sibasezulwini, sabathatha sabayisezulwini. And we started to wash them with the blood of Jesus. Sase sibageza ukuthi abagezwe igazi likaJesu, sebefikile kuJesu ukuthi igazi likaJesu alibageze. Because Satan has a legal right over us. Ngoba uSathane uvele athathe igunya ukuthi yena unegunya phezu kwethu. If you read Job Uma sifunda ke incwadi kaJobe 1, uJobe, isahluko sokuqala sikaJobe, where Satan and God had a conversation, ngesikhathi ke uSathane emi phambi kwaNkulunkulu exoxa noNkulunkulu, and the angels in heaven in the courtroom was there as well. Ney'ngelosi zazikhona ke nazo zilalele. And they had a conversation. Bamuzwa uSathane ekhuluma noNkulunkulu. And God says, "Try my son Job." Uthi ke uNkulunkulu kuJobe, hamba ke, uthi uNkulunkulu kuSathane, hamba kumlinga uJobe. And Satan says, "I will, because he will leave you." Uthi uSathane ke, ngizomlinga impela uJobe ngoba mayimlinga uzokuyeka wena But if you Nkulunkulu. Understand that scripture, Uma uzosiqonda kahle lo mbhalo, uqonde kahle, Job uJobe has his heart inhliziyo kaJobe was sold out to God. Inhliziyo kaJobe yayithengiswe ngokuphelele kuNkulunkulu. No matter what the devil tried, Noma ngabe uSathane wayezamani ngoJobe, Job continued to worship God. uJobe waqhubeka wamkhonza uNkulunkulu. His children was taken away from Noma him. ngabe kuthiwa iy'ngane zakhe zasey'bulawe But he zonke, continued to worship God. Kodwa uJobe waqhubeka wamkhonza uNkulunkulu. So Satan, you need to learn today Fanele nazi bazali ukuthi uSathane isitha sethu how to enter the courtrooms of heaven. Uyangena engenela ukuthi wena usuke kuNkulunkulu. Because when God said, "I'm finished with you in Stilfontein," Uthi uNkulunkulu bese sitshela ukuthi umsebenzi ebengimthume wona le usuphelile. He says, "I'm sending you back to Richards Bay." Wasethi uNkulunkulu kithina ke asibuye futhi size Richards Bay. And then we were reminded Sase siyakhumbula of a prophetic word isiprofethe ke sakhulunywa from Tim Hall. Tim Hall, Pastor Tim Hall. Oh, ukhona ke umfundisi uTim Hall owaprofetha. He's from Australia. Usephesheya kwelwandle lo mfundisi And eAustralia. 12 years ago, he visited us in Richards Bay. Eminyakeni eyi-12 wenza wafika qathatha la. He says, "Revival will hit South Africa Wathi kunemvuselelo enkulu ezonyakazisa iSouth Africa from this side of the country. Khona lena ke eAustralia. And you guys will roar like a lion." Wathi ke nina ke bazalwane nizobhongisa okwamabhubesi. So that's why God sent us back here. UNkulunkulu wasethi asibuyeleke emuva Because it was eRichards Bay prophesied. Ngoba kwaprofethwa ukuthi sibuyele. We are today want to ask you, Ngifuna ukunibuza ke namhlanje, we're going to pray sizokhuleka, and we're going to enter sizongena futhi, the courts of heaven. Sizongena ebukhoneni bukaNkulunkulu. We're going to plead the blood Sizochela igazi kaJesu over your silifaze circumstances. Kuzo zonke izimo esibhekana nazo. Because today Ngoba namhlanje is a significant day usuku olubalulekile osemqoka kakhulu namhlanje because of Yom Kippur. Ngenxa yabantu abasha. We are on the timeline of the Jewish calendar. Siqondene ngqo nesikhathi sekhalenda yamaJuda. And it's a new year for them. Unyaka omusha ke kubona lo Today- khalenda yabo. It's a day of atonement. Kubona ke usuku unyaka omusha kubona kufanele ukuthi And the day of uJanuary. Atonement Lolo suku ke alishoyo umfundisi is when you come lapho khona oza khona and you repent. Uyaphenduka, funa ukumuza khona uphenduke. There's some hidden things that our forefathers, four generations, never repented of. Kunezinto ke bazani abantu ababesizala abangazange baphenduke kuzona ababeyifihlile baze bafa bengaphendukanga. And we, like Pastor Graham and myself, Mina ke nomfundisi uGraham, we looked at his dad, what his dad did. Sibuka ubaba wakhe ukuthi wayenzani ubaba wakhe. So that we can come into the courtrooms of heaven. Ukuze ke bazane singene ebukhoneni bukaNkulunkulu. I want all the children come here because we're setting up a courtroom quickly so you will Ngifuna understand. Abantwana abancane beze la phambili I sheshani. want a Jesus, I want angels, and I want Satan. Ngifuna ke nize lapha bazalwane wozani. Okay, come stand here. Manini ke phambi kwamfundisi. Who wants to be the angels? Obani abafuna ukuba zingelosi? Okay, you can be Jesus. Okay, I will be Satan, okay, so that I don't feel. Okay, mina this is the ngizozenza ngathi angels. ngusathane ke nazi ingelosi ke lezi. This is how the courtroom of heaven works. Iza ezulwini ke kusetshenzwa kanjena Listen to bazalwane. Me what you need to do. Yebo. Because in the courtroom of heaven, like in Job, when you study it, Uma ngabe lapha ebukhoneni bukaNkulunkulu kukwenzeka njengoba incwadi kaJobe isho. God was there. UNkulunkulu wayelapha ya. We're going to read it now so you will understand. Yebo. God was there. UNkulunkulu lapha ya. My sister is God. Satan was there. Yebo uSathane naye wayemile futhi lapha ya. And the angels were there. Nazi ingelosi nazo zimile futhi nazo. Okay. Now, what Satan does, he knows your heart. USathane ke uyayazi inhliziyo Okay, yakho. not Satan, that is Job. Okay? Uyayazi uSathane inhliziyo He yakho. knows what's going Nangu on Job. in him. He knows his mind. He knows what pains you. He knows what you've done in the past. Uyazi uSathane ukuthi wena unjani enhliziyweni. So I know- Uyakwazi ubuhlungu obhekana nabo. Uyakwazi ukuthi futhi kuqala kade unjani wena. Everything he did in Into the ke yenziwa past, uSathane all kule. the sin I know. You're not Jesus for now, okay? I know all the sin he did. Uyazazi uSathane izono ozenzayo wena uyazazi. But now he's a born again Christian, Njengamanje ke uma usumukela uKristu uzalwa kabusha. Filled with the Holy Spirit. Usugcwalisiwe ngamandla kaMoya Ingcwele. So Satan wants to accuse him of his past. USathane uyakwazi ukukumangalela ngezolo lakho. But the blood of Jesus has paid the price. Noma ngabe igazi likaJesu selikhokhile izono zakho. So when he comes into the courtroom with Satan and attack you and your family and your children, Uma uSathane engena ke ungena ehlasela umndeni nabantwana. You remind Satan Uyafanele umkhumbuze that you have repented of your sin. Ukuthi wena izono zakho zithethelelwe. That the highest blood, Ukuthi igazi eliphakeme elibizayo, Jesus' blood, igazi likaJesu elibizayo was paid for you. Likukhokhela izono zakho. Kumtshela So when uSathane. He goes into the courtroom Uma uSathane engena ethi and the uzokumangalela, angels are there iy'ngelosi zimile zikhona and ikuwe. Jesus is there, UJesu naye emile ngapha. Satan comes in Uma uSathane ethi uyangena, and he wants to accuse ethi you uyakumangalela, of your past sin. mangalela ngezono zakho zakudala. God will remind him UJesu uNkulunkulu uyamkhumbuza that my son ukuthi indodana yami has manje paid the price. indodana yami bakhokhele laba izono zabo. That Satan USathane ke bese has no legal right. akanamandla akanasabelo phezu kwakho. Haleluya. Okay, is it okay? Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you so much. Do you understand it now? So when you pray Uma ukhuleka and Satan comes bese uSathane uyafika and he reminds you ebese ekukhumbuza izono of zakho your past, ekukhumbuza izono zakho you ekukhumbuza wena have izono the zakho legal right wena-ke unegunya wena to go back into the courtrooms. Ukubuyela kuNkulunkulu. And God says, "But the price was paid for Uthi my Nkosi uthi daughter." mina izono zami zathengwa. For my uJesu son. uyikhokhile izono zami uyikhokhile. And we've seen it that some Christians Kunabazalwane-ke bazalwane are bound. Ababoshiwe. They're not fulfilling their calling. Abafuni ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba baboshiwe. They're not fulfilling their destiny. Abafuni ukuhamba uhambo lwabo lwaphakade. Because Satan's got the legal Ngoba right uSathane uhlale njalo ebamangalele ebakhumbuza izono zabo. Over you. Ebakhumbuza izono ethi wena wenza ukuthi wena ukuthi wena. But you, Kodwa wena-ke mzalwane, blood washed igazi uwashiwe ngegazi. By Jesus, Uwashwe ngegazi likaJesu. can stand firm Igazi liyama. On the Word of God. Ume nasezwini laNkulunkulu. Come boldly into Woza the throne room ngesibindi phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu, ngena ngesibindi. And say, "Hey, Satan, Uthi, "Hey weSathane, I've got a future." Hey, nginekusasa elihle mina." 2 Timothy says, 1 Timothy 4:6, Incwadi kaTimothy ithi-ke, bazalwane, that you have to use your gifts wena fanele usebenzise isiphiwo sakho that God has given you. uNkulunkulu akuphe sona. You see, that God that was delivered from drugs Lo mfana-ke samkhulekela owayekade edla at ama-drugs Stilfontein, kuleStilfontein, his mom was in our church, umama wakhe-ke wayejoyine ibandla lethu ekhonza nathi. Taniela. She was praying 40 years for her son. Wayekhulekela 40 years, ekhulekela ukuthola lo mfana, 20 years to get off drugs. Ukuthi aphume kuma-drugs. But there was no effect. Kodwa kwakungenamthelela, umkhuleko wakho ungenamthelela. Pastor Graham and myself understood the legal rights in heaven. Thina-ke sithole igunya kuNkulunkulu ezulwini. We took him into the courts of heaven. Samthatha umama lo, sambeka phambi kwenkantolo kaNkulunkulu ophezu konke. We showed Fani you enter in you see him first as the Abba Father, the Father that loves you. Fanele ubaba uNkulunkulu uma ukhuleka kuye umbone njengobaba wakho okuthandayo. Then you see him as the Lord Uthi ba uma uthi and your uthi Savior. Uthi wena umhlengi wami, umsindisi wami. Then you see him as the Judge Umbone futhi ewumahluleli that will stand in the courtrooms for you. Umbuke emile emele indaba yakho uNkulunkulu. We prayed for this Fani. Siyakhuleka ke. And he said when we did this with our hands, Uthi ke basi ngesikhathi senza kanje izandla, it felt like a knife cut through his body. Uthi lo mfana ngesikhathi silula izandla sikhuleka wezwa sengathi umbese uyamnqamula. And he was delivered from the drug. Waseyakhululwa kumoya wama-drugs. I know there's a lot of drugs here. Ngiyazi nala ukuthi ukhona okuyena yena ophethe iy'nkozi malanga zama-drugs kule ndawo. But you, as born again Christians, Wena-ke njengomntwana kaNkulunkulu ozelwe kabusha, filled with the Holy Spirit, ogcwalisiwe ngoMoya Ingcwele, have the authority unegunya, funa ukwazi lokho, to go into the courtrooms, ungene ebukhoneni bukaNkulunkulu, take back that belongs to you. Uthathe yonke into yakho etshontshiwe uyibuyisele kuwena. It burdens us Kusenza sithwale kanzima, to see bazalwane, Christians, ukubona abazalwane, our brothers and sisters, odadewethu nabafowethu, struggling, bezabalaza bephila kanzima. To see the children struggling in a Christian family. Kubuhlungu ukubona iy'ngane zabazali zihlupheka. Mamas, Bazalwane bomama, our children can make us very angry. Hey, bantu besiphathe kabi abantwana, besihlukule. And then out of anger, Bese ngenxa yokuthukuthela, we speak things over them. Bese sikhuluma izinto ezimbi ngoba sithukuthele. We don't get always spiritual. Lezi zinto bese ziyangena ezweni lokomoya. We start speaking like the world. Sikhuluma izinto ey'ngasile kubona ngoba sithukuthele. And we tell them, "You stupid, Sithi wena siphukuphuku, sibabize ngey'phukuphuku. You drug addict." Sithi wena wazini, wena And we start sidakwa. calling our children names. Akufanele sibize abantwana bethu kanjalo. At that moment, Ngoba ngaleso sikhathi ukwenza lokho, you give Satan unikeza uSathane igunya the legal right over your child. Ukuthi uSathane ayithathe ingane yenze noma yini athanda ukuyenza yona ngoba usukhulumile. And then you go and you want to pray again. Bese wena uhambe futhi Save my uyokhuleka child. futhi uthi ingane ayisindiswe, kanti wena oshilo ukuthi ingane Why inje. don't you speak over your child? But stop ukuthi ukhuluma ney'nganeni zakho. What do we speak over our husbands? Esikukhuluma ngabayeni bethu. Because men and women fight. Eyi, abesifazane abaningi banolaka Ego, ngesikhathi they esiningi. can make us angry. Ayi, abesifazane, hey. I used to say to Pastor Graham if he makes me angry, Ngiyaye ngithi kumyeni wami mengithukuthelisa, "Get behind me, Satan." Ngithi eyi, hlehla Sathane, ngithi hlehla emuva. Okay. Like Jesus spoke to Peter, Njengoba uJesu wayesho kuPetro ethi emva kwami, "Get Sathane. behind me, Satan." And then we start calling one another names because we're angry. Bese sibizana ngamagama ngoba sithukuthele. And we don't know where the anger comes from. Singazi ukuthi lokuthukuthela kuqhamukaphi. But then when you sit and you realize, uzohlala phansi bese uyaqonda. Your mother Umama wakho, or your grandmother umkhulu wakho had anger problems. Wayenenkinga yokuthukuthela nomkhulu wakho. And that was never dealt with in the Leyo courts leyo of heaven. Leyo nkinga yokuthukuthela ke ayinqotshwanga leyo nkinga ngumkhulu wakho So all yokuthukuthela. we have to do, Okufanele sikwenze thina it's simple. kulula nje. Come into the courtrooms of heaven Asingene ebukhoneni bukaNkulunkulu. and say, "God, Sithi Baba, I repent ngiyaphenduka. of my mother's anger. Ngiyaphenduka I entukuthelweni ask that kamama. it will be cut off Ngicela today. ukuthi le inka It will not continue in ngicela generations." Nkosi yami lokuthukuthela nolulaka lungadlulele ey'zukulwaneni zami Nkosi ngicela ulinqamule. So when you get angry again, Uma uphinda futhi uthukuthela because Satan will test us, ngoba usathane uzobuye kulinge futhi uthi usathukuthela we say, yini. "No, Uthi cha. I've got a judge in heaven. Uthi nginomehluleli mina My ezulwini. Abba Father, Ubaba wami osezulwini. my Lord Jesus, Uba unkosi yami uJesu paid the highest price, ngegazi lakhe eliphakeme and elibizayo. He's my judge. Uyena omehluleli wami. And according to Him, Ngokwakhe uJesu uqobo lwakhe. to Yahweh, Uyena yena uzikhonele I've been yena. set free." Ngikhululiwe. And you break that curse over your life, Bese over your family, over your children. unqamule isiqalekiso phezu kwakho naphezu komndeni wakho. You see, Job understood this message. UJobe eyithola lo mlayezo. At the end of Job, when you go read it, Uma uyifunda incwadi kaJobe, he was blessed hundredfold. Wabusiswa kwaphindaphindeka. And Peter, remember Peter? Niyakhumbula ke umpostoli Peter He says, "Simon, uthi Simon, Simon, uJesu uthi Simon, Satan has asked me uthi ena hey usathane Simon uyakufuna to sift you like ufuna wheat, ukukuhlunga ekwenze ube njengamakhoba kukolweni." But I am," Jesus said, "I am praying for you, Uthi Peter." mina ke Jesu ngikukhulekele mina. And I pray that your faith will not fail you. Ngiyakhuleka ukuthi ukukholwa kwakho kungahluleki. And when he got that message, and the Bible goes continue there in Luke 14, he says there that afterwards, he says, "You will go and you will restore your brothers." Uthi ke na ngoba ke mina ngikukhulekele Simon ukuthi ukukholwa kwakho kungapheli hamba ke uqinisa abafowenu. Peter understood what God was saying. Wama ke uPetro waqhubeka washumayela. And when he was restored, Ngesikhathi esebuyiselwe ke umpostoli uPeter he preached. washumayela. And in one day, Ngelinye ilanga ke God added to the church 3,000 people. uthi uNkulunkulu wasenezela abantu abayizinkulungwane ezintathu ebandleni Do you understand the Uyaqonda power yini? that you have? Uyawaqonda yini amandla onawo? Don't you think it's time? Awucabangeli ukuthi ngabe isikhathi lesi? Because I know Pastor Alice for 8 years, 9 years, 10 years. Yeah, almost. And this church is supposed to be an overflow. Leli bandla ke bazali kufanele beligcwele manje. This church is to bring in a great revival in the community. Leli bandla fanele lilethe imvuselelo kulomphakathi. And when revival happens, Uma ke imvuselelo yenzeka, each and every one of your gifts will operate that God has placed within you. Kufanele wena ke uvule isipho sakho uNkulunkulu akuphe sona. So are you ready this morning Ngabe nilungele yini to imvuselelo? say, "God, Nilungelele ukuthi Baba, we come and we repent siyeza siyaphenduka of anything?" Think about it. We will give you time. If it's a sickness in your bodies, in your family, Uma ucabanga ngomndeni wakho ogulayo, if it's anger, uma unomndeni wakho uma wakho enolaka, if it's unforgiveness, uma wawuney'hlobo zakhe ezayingaxoleli, let it go. Nawe kwakubamba lokho okwenzeke ey'hlobeni zakho kususe phela manje. Let it be washed with the blood of Jesus. Akugezwe ke ngegazi likaJesu. You see, we carry our forefathers' anger Sithwele izinto intukuthelo yabazali abayishiya kuthina. And we want to change the nation. Ngeke sikwazi ukushintsha izizwe masinjalo. We're carrying our own anger. Sithwele ukuthi intukuthelo yethu. Because mamas, our bodies change. One day you the sexy little one, you get children, you change. Ngoba manje imizimba yethu iyaguquka, siyibona siyibasha. And we start speaking death over ourselves. Bese sikhuluma amagama okufa phezu kwethu. How many of you sitting here today spoke ill words, spoke negativity over yourself? Obani phakathi kwethu abajwayele ukuthi bekhuluma amagama azobalimaza, bokhuluma kubona phakathi kwethu njengoba sihlezi lapha? You need to repent of that. Udinga ukuphenduka-ke kukho lokho. Because if you look in yourself, Ngoba bawuzibheka wena, God made you beautiful. uNkulunkulu wakwenza waba muhle. He formed you in your mother's womb. Wakukhanda esibelethweni sikamama. It doesn't matter if you were not having a mom and a dad, or if they're not married, out of Akusho wedlock. lutho noma uzalwe ungashadiwe. He still loves you. Kodwa wena uthandiwe. And He formed you. Wakwenza, wakubumba. And He put the gifts and the dreams within you while He was forming you, according to Psalm 139. Wayese kuwena efaka izinto, ingcebo yakhe, wakunikeza izipho And ezahlukene. your bones was put together. Wafaka amathambo akho, wahlanganisa amathambo esizalweni. So you have the power Unamandla. to speak life over yourself. Unamandla okukhuluma ukuphila kuwena qobo. You see, when God created the earth, Uma uNkulunkulu edala umhlaba, He spoke everything into existence. Wakhuluma yonke into, yafike yaqhamuka. But when He made man, Ngesikhathi esenza umuntu, He made it with His hands. Wamenza ngezandla zakhe. When He made woman, Mayenza wesifazane, silenced the men wayimthulisa so they indoda. could sleep. And He Amen. formed us. Wasenza. You need, and when you spoke ill of anybody in your life, you need to repent of that. Uma uke wakhuluma igama elizogulisa omunye umuntu, ufanele ukuthi uthandaze, uphenduke kulokho. Because God, if you repent Uma ke uphenduka of anything, kuyo yonke into oyenzile engalunganga, the smallest sin, noma kunezono ey'ncane esingayinaki, and the things that you spoke over yourself, uenzele uyikhulume over your kuwe, children, ekuye ukukhuluma ey'nganeni, forgiveness, intethelelo, all that stuff. Yonke leyo nto leyo. When you slap somebody you weren't supposed to slap them, Mawushaya umuntu ukuthi umshaye umuntu, whatever it is, noma yini oyenzile, know that it's under the blood. Ukhumbula And the ukuthi blood will speak on your behalf. Ukhumbula ukuthi sinegazi likaJesu elizosikhulumela. Do you understand how the courtroom works? Uyazi ukuthi lapha enkantolo enkulu yesizulu kusetshenzwa? And if you understand the courtroom, Uma uyazi inkantolo yasemhlabeni, when the veil was ripped, ngesikhathi uJesu edabula we isihema, enter into it. Sangena-ke bazalwane nathi. So you enter the heavenly Uyangena, courts. uyakwazi ukungena enkantolo yasezulwini. You don't have to pray 5 and 6 hours. Awudingi ukuthi ukhuleke ama-awa amaningi ukuze ungene. We have to pray. Don't get me wrong. Kufanele, ungangizwa kabi, kufanele ukhuleke. You have to worship. Kufanele udumise uNkulunkulu. He says we worship in a courtroom. Siyadumisa We ebukhoneni give bakhe. thanks in a courtroom. Siyadumisa ebukhoneni bakhe. But you enter. Uma singena, A lot of you don't want to enter abaningi bethi abafuni ukungena ebukhoneni bakaNkulunkulu, babe emnyango because you feel ashamed. ngoba unamahloni. But you have to enter. Kufanele ungene. You have to enter. Ngena ebukhoneni bukaNkulunkulu, ngena. Because in the Old Testament, Ngoba kwiTestamenteni elidala, only the priest umpristi kuphela was allowed to enter. owayevumeleke ukuthi engene laphayana. And if the bells stop ringing, they had to pull Uma them ngabe out. insimbi le enqeza isithule, babemdonsa. But the blood Kodwa igazi likaJesu, of Jesus igazi likaJesu gave you likunikeze wena, the access likunikeze ilungelo to lokungena, enter ukungena, into ngena the phakathi, courtroom, ngena ebukhoneni bakhe, enter into ngena the phakathi, holies of the ngena holies. endaweni engcwele ngcwele, ngena. Don't Haleluya. let your shame, Lalela konke ihlazo lakho, ihlazo. Inkonzo lekhona izolo. Your age. Konke lokhu And ukuthukuthela what kwakho. people spoke over you. Yonke into eyikhulunywe kabi ngawe. Keep you away. Ilahle ngaphandle bese uyangena. Hallelujah. The disciples ask him Abafundi ke bambuza uJesu. in Luke 17, verse 21, "Where is the kingdom of God?" Bambuza bathi umbuso kaNkulunkulu kanti uphi? He says, Babuza uJesu. "In you." Uthi uJesu umbuso kaNkulunkulu uphakathi lapha kuwe. Now you want to search for it in religion. Ungawufuna nifuna ukuwufuna niwufune ngenkolo yomthetho. The God that I serve is not a God of religion. UNkulunkulu esimkhonza kuye uNkulunkulu womthetho. He's a God of relationship. UNkulunkulu wobudlelwane ufuna abantu abanobudlelwane naye. Do you have a personal relationship Unabo with yini Jesus? ubudlelwane nenkosi uJesu na? You know what break our hearts? Niyazi yini elimaza inhliziyo zethu In bazalwane? Stilfontein, it was an old woman, Lapha yana ke ekade ngikhona Omkali, Afrikaner. Bekunabantu abangamabhunu bekunamabhunu anobandlululo. He was 98. Leli bhunu belilidala selineminyaka ewu-98. Racist. Linobandlululo. He was in our church. Liphakathi kodwa ebandleni He refused siyalikhonzisa. to sing English songs. Alwafuni ukucula amaculo esiNgisi. Only this Afrikaanse goedjies. Lifuna ke ucule ngesibhunu kuphela. And we said no. Sathi ngeke kukwazi ukwenzeka kanjalo. He was angry. Wayethukuthele ethukuthelele lokho-ke. But we spoke to him then. He understood it's not religion, it's a relationship. Samtshela ukuthi lento ke ayisiyo umthetho lento ifuna ubudlelwane noKristu ube nobudlelwane naye. He gave his heart to the Lord. Wayithatha ke inhliziyo wayinika inkosi uJesu wanikela impilo yakhe kuJesu. When Kali will come on a Sunday and he will sing in the choir. Ngesikhathi efika Sunday esebukela uJesu wayesexubene nekhwaya naye esehlabelela. English. Esecula ngesiNgisi manje ke naye. When the other colors came in, the other nations, he actually ran to them to hug them. Mangase sekufika abantu amakhaladi kufika nabantu abamnyama siyabahaga kanti ade engabafuni. And he asked them for forgiveness. Wabacela ukuthi ucela bemthethelele. Because now, Ngoba manje after having a relationship, ngoba usenobudlelwane nenkosi uJesu. his five senses Yonke open. yonke ama-senses akhe awu-5 imizwa yakhe ewu-5. He could see clearly Siyabona manje ngamehlo akhe kamoya sevulekile. what God says in His Word. UNkulunkulu uthini ke ezwini lakhe? And he could hear God's voice clearly. Uthi usiyalizwa nezwi kaNkulunkulu manje uNkulunkulu ekhuluma naye. When Kali started to dance, Waqala manje ukudansa manje ejabule. you don't get a white person dancing in a traditional church. Mana ke abantu abamhlophe abafuna ukuxhumana nabamnyama bedanse nabo kodwa yena wayesedansa nabantu abamnyama They started to ekhona. dance Waqala wadansa. like you guys. That's what Njengoba I did. sidansa nje amen. And he Hallelujah. worshipped. Edumisa naye. He fell under the Spirit of God. Umoya kaNkulunkulu wehlela phezu kwakhe. Not once, every Sunday, the Holy Spirit will take him down. Umoya kaNkulunkulu umuyise phansi njalo ulokhu umuyisa phansi umoya ongcwele. 2 weeks before he died, we didn't know. Kwaphela amaviki amabili phambi koba shone. He came to Pastor Graham. Weza kumfundisi. He says, "My eyes have opened. Wathi amehlo amavulekile. I've experienced heaven." Uthi sengizwi nezulu I sengilikhonjisiwe. said, "Pastor Graham, I'm going to heaven." Wathi Pastor Graham sengiyahamba ngiyezulwini manje. Awu Nkosi yami. And that day, that's the Sunday he was worshiping. The next Sunday at 10 o'clock, he graduated to heaven when we started our service. Wadumisa wathi ngo-10 ebusuku eqeda ukukhonza wahamba waya enkosini. Hallelujah, glory to Do God. you hear what I'm saying? Ngiyezwa bazwa ukuthi ngithini You're na. never too old. Awumdala kakhulu. Almost 90 years old. Wayeno-90 years lo baba. He changed. Washintsha waphenduka. He had a relationship with Jesus. Waba nobudlelwane nenkosi uJesu. He understood the courtrooms. Waqonda ukuthi ezulwini kusetshenzwa kanjani. He walked and he forgave everybody and he asked for forgiveness. Wahamba waxolela abantu wacela noxolo nalokuthi ebe nobandlululo He had waxolisa. joy in him. Wagcwaliswa ngenjabulo. You see, Satan wants to steal our joy. Usathane kuyayitshontsha-ke injabulo yethu isikhathi esiningi. Are you ready? Ngabe nilungele yini, bazalwane? Go study the life of Job. Ngicela nifunde impilo kaJobe, ukuthi uJobe waphila kanjani. Usathane uyacelana. And David. uDavide. David said in Psalm 51, verse 10 and 11, Uma ufunda amahubo 51 verse 10 no he 11, says, "God created me a clean heart uthi ke uDavide kuNkulunkulu, "Nkosi, dala kimi inhliziyo ehlanzekile and don't take thy spirit away from me." uthi Your spirit. ungawususa umoya wakho kimi, Nkulunkulu." You see, we want to change our own heart. Fanele sishintshe ngaphakathi enhliziyweni. Come into the courtroom, Wozani ke singene ebukhoneni bukaNkulunkulu. Accept Him as Abba Father. UNkulunkulu fanele simemukele njengobaba wethu. Accept Him as your Lord and Savior. Asimemukele ke njengenkosi nomsindisi wempilo yethu. Accept Him as your judge, Asimemukele futhi njengomahluleli futhi, not Satan. Hayi uSathane. Because now you're in the courtrooms. Njengoba sesisebukhoneni bukaNkulunkulu, And doesn't matter what Satan brings to you. Akusho lutho ukuthi uSathane ulethani You phambi say kwakho. you've got no legal right Tshela anymore. ukuthi awunasabelo phezu kwempilo yami, Sathane. Are you ready Nilungele, bazalwane, to forgive yourself? Ngicela niyixolele njengamanje. To repent today Sixolele, siphenduke. Of speaking negativity over your own Xolisa, body? xolisa ngokukhuluma kabi ngomlomo wakho, uxolise nangokukhuluma kabi ngempilo yakho, nangokukhuluma kabi ngabantwana We bakho. walk with sicknesses and diseases in our bodies because sometimes we spoke Sihamba this into nezifo our ngoba own lives. sihamba nezifo ngoba thina sithi ezethu lezi zifo, ushukela wami, iBP yami Or we yehlile, did iBP yami. Something wrong Senza yonke into e-wrong. And you can't forgive yourself for that action. Ungafuni ukuyixolela wena ukuthi ngonile, ngicela ukuyixolela mina, ngicela futhi ukuxolisa. Because that action was done out of anger. Ngoba lento yenza yenye uyenza ngoba uthukuthele, ukhulume ngoba I'm uthukuthele. Repeating things because I can see there's mamas that needs to leave anger. Mana ngimi lapho ngoba kunomama engibazwayo ukuthi banentukuthelo, ngicela bayilahle intukuthelo. And some of you need to learn to speak life over yourself from now on. Nani ke futhi nidinga ukukhuluma impilo phezu kwempilo yokuphila kwenu. When you stand in front of the mirror, Uma ume esibukweni uyibuka, look yourself into the eyes tonight uyibuke lapha esibukweni, uyibuke emehlweni wena and esibukweni, say, "How are you, you good looking one?" uyibuke uthi sawubona, uyibingelele wena lapho. I'm made Uthi mina in the ngiyakhiwe image of God. Ngakhiwe umfaniso kaNkulunkulu, uyitshele lapha esibukweni. And no, Satan has no legal rights over me. USathane akanamandla phezu kweyami impilo. Because Satan can hold you in bondage of your finances as Ngoba well. uSathane uyakwazi ukukubopha nangey'mali futhi ungabi namali. But that's why you need to tell him you've got no legal rights. Ingakho-ke fanele umtshele ukuthi yeyi, awunasabelo, Sathane. The blood of Jesus speaks Igazi against you, Satan. likaJesu liyangikhulumela. Do you see these angels in the courtroom? Do you see God here? I'm standing here. You're protected in the courtrooms of heaven. Mtshele ukuthi ukwazi ukuthi ngivikelekile enkantolo kaNkulunkulu, ebukhoneni bakhe. But you have to come today with a repentant heart. Fanele uphenduke ngenhliziyo yakho, uphenduke ushize, uphenduke ushiye izinto. Humble yourself Zithobe phambi kwaNkulunkulu ngenhliziyo. Under the mighty hand of the Father. Zithobe phansi kwesandla sakhe esinamandla. You see, we started this school in Stilfontein. Siqala isikole ke Stilfontein. Pastor Graham and myself changed nappies like it's out of fashion. We besishintsha ngisho amanapukeni ey'ngane, sine-creche, sinakela iy'ngane ey'ncane. Because you know what God says, and I want to read it. Ngifuna ke sifunde ke nakho uNkulunkulu akushoyo. This scripture is actually for the pastors Leli ke elabefundisi ke leli. That thinks too highly of themselves. Kunezinto ke ey'ngasisiza ke I will be in bazalwane. Trouble, eh? I don't care. Amen. I'm standing for God. I will Amen. always speak the truth. Amen. Let me see where it is. Hallelujah. In 2 Thessalonians 3, Incwadi ke yabaseThesalonika besibili uchapter 3. From verse 5. Isahluko ke sesihlanu. Now may the Lord direct your hearts into the love of God and into the patience of Christ. But we command you, brethren, in the name of our Lord Jesus Christ, that you withdraw from every brother who walks disorderly and not according to the tradition which we received from you. For you yourself know how you ought to follow us, for we were not disorderly amongst you, nor did we eat anyone's bread for free of charge, but worked with labor and toiled night and day, that we might not be a burden to any of you, not because we do not have authority, but to make ourselves an example of how you should follow us. Pastor Graham and myself went to Stilfontein and we set an example of how to operate in the body of Christ. Ubaba ke umfundisi wami, ubaba umfundisi uGraham, into akayenzile ukhombisa ukuthi kahle kahle fanele ibandla lenkosi uJesu likhonze kanjani, lisebenze kanjani. We became servants. Sibe izisebenzi nje qobo besiyosebenza. We humble ourselves. Sazehlisa, sazibeka phansi. And then the mighty hand of the Father, Sayiphansi kwesandla sikaNkulunkulu sinamandla. so that God can take us into that courtrooms as well. Ukuze uNkulunkulu asingenise kuleyo ndawo yakhe egcwele ngcwele. To get rid of pride. Ukuze asikhiphe ukuphakama, singaphakami. Because when you hold a mic, Uma ubambe imic, pride comes in. Uma ke ukwazi ukuhlabelela, uSathane uyangena ube nempakamo. And there's one thing that we need to lay as well aside as pride. Fanele impakamo siyilahle, bazalwane. That we have to repent of pride. Fanele siphenduke ekubeni So nempakamo. that you can be fully Ukuze sigcwale. Used by God. UNkulunkulu asisebenzise ngokugcwele, fanele singabi nayo impakamo. I'm almost closing. Sengiyavala, I bazalwane. took coffee Ngithathe ikhofi with water namanzi. And I mixed it Ngakuxubanisa. In a little jar. Ngafaka enkomishini And encane. I put that mixture into a bigger jar. Ngase ngikuthatha le nkomishini ngayifaka enkomishini enkulu. So it's dark water. Amanzi avele ashintsha abamnyama. So when you enter the courtrooms of heaven, Mawungena ke ebukhoneni bukaNkulunkulu ezulwini, you come with your dirt, uza ungcolile. Like that coffee water. Uza ungcolile. But as you come and you repent, Uma kodwa uphenduka, it's like the Holy Spirit opened the tap. It's like a waterfall. uMoya oNgcwele kuba ngathi uvula amanzi. And the tap Lamanzi starts running clear water. Ehle lamanzi ekugeze. And it goes into this jar. Bese engena kule nkomishi ya ewena. And this jar becomes fuller, but it becomes lighter and lighter till pure water filters uMoya out. oNgcwele ke uvela ethela amanzi kulo jeke kade ungcolile unekhofi, achitheke lokho ekapake uthela udu. That's what I want you Kuphela ubumnyama. to see yourself today. Ilokho engifuna uyibone kwenzeka kuwena namhlanje. As we're going to enter into the courts Uma together, singena ndawonye, basizongena nje siphenduka. Don't worry about your past. Ungacabangi, ungakhathazeki ngezinto ozenza Don't izolo. worry about your shame. Ungacabangi ngehlazo ohlangane nalo. Let the tap of purity Vumela umpompi wobuhle obungcwele ukugeze. From heaven Okuqhamuka ezulwini filter kwengcwele through you ukugeze. So you can be a crystal clear vessel Ukuze ube isitsha esihle esicwengekile for God. uNkulunkulu azosisebenzisa. So when Satan attacks your family again, Uma uSathane ehlasela umndeni wakho, and that naughty ones wants to take your cars and break in, you ngesikhathi stand bethatha, firm. You mana say you've got uqine. no legal rights in this house anymore. You will bow your knees to the living God of Israel and you will go. USathane bephinde ethi uyakwenza lokho, Because you have ngokuzayo authority ukukhomba ukuthi to ngegama speak. likaJesu, wena Sathane awunamandla phezu kwami, awunamandla ngegazi kaJesu. Umxosha uthi ngithi hamba, Sathane. It's time Bayiphinda benza kanjalo. For us Ngoba thina abazalwane, as Christians, njengabazalwane, as followers, njengaba as abalandeli, disciples njengabafundi, of Jesus, abafundi benkosi to uJesu, walk. Ukuze sihambe in our legal rights sifane sihambe egunyeni esilinikeziwe to take sinegunya back what the enemy has stolen. Asithatheni konke usathana kwebile. And it comes through repentance. Bese And siyaphenduka. then you take up your authority. Mawuphenduka uyakwazi ukuthatha igunya lakho mawuphenduka. And you never take the armor of God off. Ngeke uyilahle ikhali The kaNkulunkulu. Bible says you put on the armor of Lithi God. zikaNkulunkulu phathani ikhali You zonke. take up the shield. Lithi thathani isihlangu. You take up the helmet, Thatha umakalabha. the breastplate. Thatha ke nebhande. Now tell me, where does it say take it off? Ukuthi lokubopha uyibophe. Haleluya. I've tried to figure that one out. I cannot get that scripture going to say, "Hey, I'm taking it off, putting it in a closet, tomorrow I'm taking it back." Alikho ivesi engilizwayo lithi izikhali kamoya zibe zibekwe ubuye umakalabha kamoya ugqoke ubuye ukhiphe ibhande likamoya ulifake ubuye ulikhiphe lithi kodwa fakani udu. Every morning you say, "I've got the breastplate of Christ." Kufanele ukwazi ukuthi mina ngifakile isivikelo sesifuba njalo nje. And devil, Umtshele usathane ukuthi I will ngisifakile. remind you Ngiyakukhumbuza sathane before my feet gets to this floor. ukuthi mina Are you still on your bed? Mina hey wena sathane mangasukuma Before I get out of this hey bed ngavuka nje ngizokubuyisa phansi ngoba The ngifakile blood igazi likaJesu of Jesus igazi likaJesu speaks today on my behalf. Liyangikhulumela. I'm getting out of this bed. Ngiyavuka kulo mbhede noma I'm walking in my wena legal sathane rights uthi today. uyangigulisa ngiyavuka kulo mbhede ngiyahamba nginegunya mina. Holy Spirit, Moya oyingcwele. What are we up to today? Ask Pastor Graham. Pastor Graham and myself will not get out of the bed if we didn't take hands and pray together. Thina nomyeni wami asivuki sehle embhedeni singabambananga ngezandla sakhuleka ndawonye sibambene ngezandla. We will not go to the toilet. We will wait. Like, we will pray. Noma ngabe sihlangana sibambane ngezandla siyakhuleka. When we open our eyes, mase sivula amehlo because we know ngoba siyazi. We plead the blood. We make sure you've got an armor on. You take your legal rights. Siphathe igazi likaJesu sifake ikhali siphathe ikhali kamoya asichele igazi likaJesu There's unity in asidubule. my house between me and my husband. Mina nomyeni wami. My children is in Cape Town, but we pray for them as well. Sikhulekele nabantwana base-Cape Town. We pray for our church members. Sikhulekele abazalwane esibakhonzisayo. We pray that they will step into their legal rights. Sikhulekele ukuthi baqonde ukuthi We plead the banegunya. blood of Jesus over every congregation member. Sibafaze igazi likaJesu igazi likaJesu silifaze wonke We umzalwane. say they will not die prematurely. Sithi ngeke befe isikhathi singakafiki. Since we've been in ministry for 30 years, only one member died. Selokhu saqala ukushumayela for 30 years And that was Umkali. Sisashonele umuntu oyedwa nje. But he wanted to go. Kodwa uyena ke wayefuna ukuhamba yena-ke loyo We take washona. legal right for each and every member. Sithatha ke bazalwane igunya sithi nje cha akukho muntu ozovala isikhathi singakafiki. So we as pastors are taking legal rights for you today for your healing. Nanamhlanje sithatha lelo gunya ukuthi abagulayo mabaphile. Satan's hands is off her. Sithi sathane susa isandla sakho. Whatever it is, Mama, that you need to repent of, come here. Woza mama ugobese. Repent. Phenduka lapho uthukuthele khona wathetha khona. Say this morning, say, you can pray your own language, okay? Say, "Thank you, Lord, that I can come into the courtrooms of heaven. And I come Ngiyeza with a full repentant heart Ngiyaphenduka for myself, every word I've spoken over myself, over other people. I said, it's under the blood. I take my legal rights right now." Thatha igunya lami. Father, you say, "By your stripes, Ngemvimbo yakho I am healed." ngiphilisiwe. I'm taking my healing. Ngiyakuthatha ukuphila kwami. I will not die prematurely. Ngeke ngife isikhathi singakafiki. I will fulfill Ngizogcwalisa my calling, ubizo lwami my destiny uhambo lwami that you have for me. onalo ngami. Holy Spirit, Moya oyingcwele. Open my eyes right now Vula amehlo ami to njengamanje see in the spiritual realm ukuze that you ngibone have for ezweni me. lakamoya ongibekele khona. Open my ears, my Lord, Vula amehlo ami, Moya Oyingcwele, so I can hear your voice ukuze clearly. ngizwe izwi lakho. Izwi lakho Baba. Father, I pray right now Baba, ngiyakhuleka manje that the Holy Spirit ukuthi uMoya will oNgcwele guide and lead all my words. ungigade indlela yakho yonke. I put the blood of Jesus upon my mouth, Ngithela igazi likaJesu olimini lwami. And I plead the blood over my own life. Ngiyabonga. Thank you, Father, Ngiyabonga Baba. that Satan Wena Sathane, has no legal rights over me anymore. awunamandla. Amandla phezu kwami. This body Lo mzimba belongs to you. ungowakho, Jesu. Wakho Jesu. Your word says Izwi lakho lithi the kingdom of God is within me. Father, Baba, I pray right now, ngiyakhuleka manje let your kingdom be expanded inside of me and out into the world. Guide and lead me in all righteousness and all truth. In Jesus' name, In Jesus' name. Amen. Amen. Father, as pastors, we come right now to take legal right, legal authority right now over her and her body in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Thank you, Father, that we can stand in the courtrooms of heaven today, Father, and we say enough is enough, Father. The blood speaks on our behalf in Jesus' mighty name, Father. We will see the healing manifestation happening right now, Father. We will see her fulfill what you have for her in Jesus' mighty name, Father. As women of God, we're standing in unity today, Father. Baba, angikuphila komntwana wakho ngokukholwa egameni likaJesu, egameni elinamandla, ngegama elinamandla likaJesu Kristu, uNkulunkulu wethu ongcwele, Baba wethu othandayo. Every organ, Baba every ongcwele, bone, siyabonga, every kuyenzeka, vessel. kuyenzeka, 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 siyamvusa egameni likaJesu You do what you can do best, oyiNkosi Father. yamakhosi. Your healing power. Filter right through us. Amen. You have to learn to take and speak in authority. Ufanele ufunde ukukhuluma ngegunya. When you try, go home, try it, it works. Uma uzoqhubeka lento uyenze ekhaya ukuthi ukhule ukhuleke ukhulume igunya kuyo yonke into yakho. We are in the courtroom of heaven. Thina njengoba sila kodwa futhi sikhona le phambi kwaNkulunkulu. Hallelujah. And as you repent of what you've said over yourselves, you will see the manifestation of God's glory coming upon your life. Uma ke uzophenduka konke okubo yikho okukhulume wena ukhuluma kuwo kunye uzobona kuzoqhamuka okuhle. And you can change your family. Konke okuhle ozokukhuluma kuzoshintsha ngisho umndeni wakho. And all those people in Stilfontein were so in bondage. Laba abantu ke engangoshumayela kubo babebonakala beboshiwe. And religion, Beboshwe nayi inkolo yomthetho. Poverty. Beboshwe na ukuhlupheka bengenalutho. And when I understood this message, Ngesikhathi mina ngiyiqonda le ndaba uMoya Oyingcwele embula lo mlayezo, something shifted. Khona into eyaguquka yashintsha. We're still supposed to be there and for the month of October. Bekufanele ngabe siqhubekile sahlala lapha. But God says, "Come here, Richards Bay needs you." Wathi uNkulunkulu salalela uNkulunkulu wathi asigijime size la eRichards Bay. That guy that was saved from drugs, Le nsizwa ke delivered from drugs, kudakamizwa he's got no degree. Ayifundile nhlobo. I think he's got grade 4 or 5 or 6. Wayifundela nje kwa-grade 4 nakwa-grade 6. They don't have high education there Abafundile because they work in the futhi la- mines. Ngoba basebenza ey'mayini. Guess what happened? Cabanga ukuthi kwenzakaleni They're kubo. doing Bible. Bible school. Useyafunda-ke e-Bible school njengoba kukhuluma nje. We've asked the university, please, we've pleaded with the university, they don't have matric. Sahamba They've so got the lowest grades that you can think, but we will sign for them. Abakwazi ukubhala kodwa besiyabasayinela thina. I was doing Bible school every Monday. That's university level. Nami bafundisa iBhayibheli laseyunivesithi bafundisa kodwa abakwazi His ukubhala. wife got grade 4, I think it's the highest. Unkosikazi wakhe naye wagcina kwa-grade 4. Every Monday night they on there, on the Bible school. Njalo bafika beze eBible school bezolalela ilizwi. The wife is singing. Unkosikazi uyahlabelela. They get 70 to 80%. Bathole 80 to 70. Close book. Bafunda baphasa That's bathola God. 70 to 80% bengafundile kodwa babhala baze baphasa bathola 80. Don't let your education stop you. Ungavumi ukuthi awufundanga. And the other thing is, they Kuna ask us, "Pastor, are you going to live link with us on the TV?" We said no. Fani, preach the word. Wathi umfundisi wabo kwabanye wathi shumayelani izwi. He said, "But I'm only so." I said, "Preach the word, Fani." Wabatshela wathi wefani ungabi nandaba ukuthi awufundanga ngithi He shumayela preached izwi. in the church on Sunday. Uyashumayela njengoba ngikhuluma The nje. people were crying Abantu babekhala. because they saw a man that was full of drugs and hate Babuka abantu umuntu wayenyanyeka edla ama-drugs eyiphara. change in a year. Eshintshiwe uJesu A eseguquliwe. Bible scholar. Eza eBible College ezolalela izwi. Do you see what God can do here in Mandlazini? Nani niyabona ukuthi uNkulunkulu engenzani la eMandlazini. Go into the courtrooms, you have the authority. Ngenani ebukhoneni kaNkulunkulu ninegunya lokungena. We've got another girl. Sinenye futhi intombazane. Her name was Lee. Intombazane le uLee. She was in a very special school. Waye esikoleni sabakhubazeke ngokomqondo abanomqondo omncane. They want all to go to Silverton looking for jobs. I said, "Let's first get you to Wahamba efuna umsebenzi ehamba efuna umsebenzi. She's not married. Akashadanga ke. She was misused by men. Wayelokhu eshintshashintshwa amadoda It's a nje. white little girl. Her mom took her, Umama wakho siyamthatha. Put her in the house. Wambeka endlini. She's almost 50 years old. Useyohlanganisa iminyaka For ewu-50. 20 years, she never went out. Sitting in a house watching TV after TV Umama after TV. Umama wakho wamvalela iminyaka ewu-20 ethe ngaphuma endlini. When we started the school, Masiqala lesi sikole sebhayibheli I phoned her mother. ngafonela umama wakhe. I said, "I will look after her." Ngathi ngizomgada I mean, she's mdedele. almost 50, my age. I'm 53, so there's about 5 years difference between us. I said, "I will take care of her. Ngathi Can I ngizomgada. use her in the school as a teacher?" Ngamsebenzisa ukuthi abe uthisha Her mom esikoleni. says she doesn't have education. Wathi ubaba wakhe akafundile lo muntu. She's got anger problems. Futhi unenkinga But we knew where akacabangi the kahle. anger came from. So we dealt with it in the courts of heaven. Sahamba nayo leso simo sasisa kuNkulunkulu sasikhulekela. So I was interceding in the courts of heaven for her. Ngangena kuNkulunkulu enkantolo yakhe ngayibeka le ndaba yalo mntwana. She's working at the school. She loves the children. The children loves her. Uyasebenza njengoba ngikhuluma esikoleni uyakwazi ukufundisa manje. She came to me. She cried. She said, "Pastor Salome, I Okay. always wanted to work with children. Wathi bengifisa ukusebenza nengane wakhala. But the people said I'm not good enough." Bethi abantu ngoba ngikhubazeke ngokomqondo akufanele. Another testimony, we had a blind woman that stayed on our premises. Kunomuntu ohlala naye futhi ongaboni emehlweni. He's 66. Uneminyaka ewu-66 akaboni. His first wife died of cancer. Unkosikazi wakhe wokuqala washona ebulawa yikhensa. He married another woman. Washada nenye futhi owesifazane. I don't know where she. Wahamba kaze But ukuthi he washonaphi. took his granddaughter with him. Wathatha-ke obazukulu wahlala nabo. So she, because he was blind, he was throwing around from room to Ngoba room. manje He stayed in akakwazi. the location and he stayed there and he was staying all over. Uhlala nomaphi ngoba akaboni. We had flats on our premises. Sine flat ke endaweni lapho ebesihlala So khona. he stayed on the premises. Samthatha samhlalisa nathi. That 12-year-old, she's now 14, never went to, she went once or twice to school. Akaze eye esikoleni, akaze enze umzukulu akaze They said that girl is mentally disturbed. Bathi umqondo wakhe uphazamisekile. I said, "It's okay." Ngathi kulungile phazamiseke kunjalo. I took her into the courtroom Ngamthatha ngaye somewhere. naye enkantolo kaNkulunkulu ngayobika lolu daba She kuNkulunkulu. didn't understand what we were doing. I was praying for her. Abazi abaqondanga ukuthi senzani ngesikhathi bethi abamse esikoleni ngoba ukhubazekile ngokomqondo. Mina ngamthatha ngaye naye enkantolo kaNkulunkulu ngayokhuluma enkantolo. And we washed her with the blood. Samgeza ngegazi. Kierhof in Clarksdorp. Le ndawo kayishoyo umfundisi khona le. I phoned them. I said, "Can I please put her in your school?" Ngafonela isikole ngathi ngicela simthathe lo. They asked me, "What's a student number, school number?" I-admission number. You know about it. Yes. I said, "I've got no idea. I've got a Bathi school hey, number." ngathi angina admission number kodwa ngiletha nangumntwana. But we took her into the courtroom Ngamthatha at heaven. ngasenkantolo kaNkulunkulu ephakeme. God sent a man to me from Potchefstroom. UNkulunkulu wathumela indoda He isuka said, kwenye "I will indawo. help you to get a school number for her." Wathi Thank you. ngizoyithola inombolo yesikole mina. We got that child into the school system. Samfaka lo mntwana okuthuthukazekile ngokomqondo efunde. A full scholarship. Wathola ibhasari abazomfundisa engakhokhi. A bus fee is paid from Stilfontein Bamkhokhela ibhasi. to Clarksdorp. She gets a meal every morning at school and every Bamnikeza lunch. ukudla. Her uniform is paid for. Bakhokhela konke. They said she's mentally not like her, so she will struggle in her age. She's now 14. I said, "Uh-uh, God will restore this child." Bathi ngoba umqondo wakhe awusebenzi nje futhi una-14 kokwenza kanjani. Ngathi cha, uNkulunkulu uzowubuyisa umqondo wakhe. We take her back into the courts of heaven. Ngamthatha futhi ngaya naye enkantolo kaNkulunkulu ephezulu. I said, "Father, Ngathi baba, I don't know this child. ngathi baba lengane ngiyazi. She's broken." Ngathi baba lengane Her ihlakaziwe. grandfather lied about the mother being dead. The mother is not dead. Ngathi baba akho ubaba umama wakhona ngimazi angazi lutho. She's just thrown around, Lord. Ngathi baba lengane yehla yenyuka Nkosi. You know Ngathi baba uyakwazi who she udaba needs lengane. to be. I don't. Ngathi uyazi wena ukuthi wamlethe ukuthi ebe yini la emhlabeni mina ngazi uwowaziyo. I come to you as a Lord and a Savior today. Ngathi njengamanje ngiza naye phambi I come to you komsindisi. as a judge Ngathi today. ngiza naye njengomsindisi ngiza naye kuwe njengomahluleli. Restore her. Ngathi ngicela ubuyisele ingqondo yakhe. She's getting 68%. Uphasa ke manje usiyaphasa wangena esikoleni uthole 68%. She was put January in school for the first time. Wayebeqala nqa ukuya esikoleni ngoJanuwari. She's doing grade 3. Njengamanje sebevele bamfaka grade 3. Do you understand the power Niyawaqonda yini bazalwane amandla esinawo na? of heaven? Amandla asezulwini okufanele sisebenze ngawo. Do you understand it now? Bazalwane niyaqonda yini na? You may think you've lost your child in drugs or whatever. Ungacabanga ukuthi ulahlekelwe izingane zakho lapho ezilahleke khona. Ngena enkantolo. You didn't. Awulahlekelwe nhlobo. You may think your ministry will not grow. You may think that you've got nowhere to go. You have. Ungacabanga ukuthi awunalutho, ungacabanga ukuthi ibandla likhulu. Take yourself into the courtrooms of heaven. Ngena enkantolo enkulu yasezulwini. Go on your knees and say, "Our Father, you're in Uqa heaven. ngamadolo usho ukuthi baba mnini mandla wonke. You made me, you formed Uthi me." wena baba wangenza, wena wangibumba, mtshele uNkulunkulu. Psalm 139 says, "You knitted me together." Mtshele ukuthi baba wena wangihlanganisa, wahlanganisa amathambo ami, ngahlanganiswa wena. Your word says you will never leave me nor Ingalizwi forsake lakho me. lishilo lathi uthe ngeke ungiyeke ngeke ungishiye. You say you are my provider. Uthe wena uzongondla nje uNkulunkulu. I'm coming to you now as a Lord and my Savior. Ngiza kuwe ke baba njengenkosi nomsindisi. You see, Papa here, when I see him, I just want to hug him because he's like a papa. figure. He's a Uba father ubaba figure. uMthetho mangimbona ngizokuthi angimhage ngoba ufana nobaba wami. But when you come to him as a pastor, Kodwa mawuza kuye there's a njengomfundisi different approach. kuba khona ukuthi hey umfundisi lo ngiyasaba ukuza kuye kodwa ubaba usaba ukuza kuye. And when I'm naughty, he will discipline me. Uma ngabe ngizokwenza kabi uzongiphoxa futhi. Okay, so that's how God is. uNkulunkulu unjalo ke. So take him as the Abba, Father. Fanele simbize sithi Take baba. him as the Father that will discipline you. Si ubaba osilulekayo masenza kabi sisone. Do you still believe you can fulfill your destiny? Uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu uzosigcwalisa isithembiso uhambo lwakho na? The last scripture, because then I need to finish, because I can preach the whole day. Hayi bazane ngizoqeda manje bami nangashumayela kusi. It says there in 1 Timothy 4, and I want to let you hear this. Each and every one of you, Oh iphi incwadi? do not neglect the Timothy gift. First Timothy chapter 4 verse 14. You see, I, First Timothy chapter 4 verse 14. I brought my husband's Bible because it's big letters. We're getting old. Do not neglect the gift that is in you. OkuThesalonika bekuThesalonika. 1 Timothy 4. uThesalonika bekuThesalonika besibili angithi chapter Chapter 2 3. Chapter 3. What is the The first one that That is we need to set an example. Yes. That was in 1 Thessalonians, 2 Thessalonians 3. AbaseThesalonika besibili chapter 3. Yeah, Verse where 5. Paul says that we did set an example, follow us. 1 Timothy 4 verse 14 says, do not neglect the gift that is in you, which was given to you by prophecy with the lying on the hands of the elders. Ungasidebeseli ke isiphiwo owasemukelwa ngokubekwa izandla. Usho uPaul Paul kuTimothy. When we go and we graduate to heaven, like Pastor Ray McCauley did, our spiritual Uma ke father, bazalwane ke ngelinye ilanga sesifike ezulwini njengoPastor uRay McCauley osehambile osesenkosini. When you stand there, Uma singena laphayana what will he ask? Bazobuza bethini? Did you do what I've called you to do? Bazokubuza ukuthi lokho owakunikeziwe ukuthi ukwenze ukwenzile yini? What will you say? Uzothini? I couldn't. Uzothi awukwenzanga. I didn't want to, Lord. Uthi inkosi bungafuni ukukwenza, uthi inkosi bengafuni ukukwenza. I feel I'm not worthy. Ube usutshela uNkulunkulu uthi inkosi ngangafanele. And then he will ask you, who told you? Uzokubuza uJesu ukuthi You ubani were not owakutshela. worthy. Ubani owakutshela ukuthi awufanelekile? Hey, Nkosi yami. Do you see the importance? We are in the end of the end times. Our Messiah is coming. Bazalwane sisekugcineni kwasekugcineni, sisekugcineni okukhulu kakhulu uJesu usendleleni. You can see what's happening in Israel. Niyabona ukuthi kwenzakalani kwa-Israyeli bazalwane. You can see what's happening in the world. Niyabona ukuthi emhlabeni kwenzakalani njengamanje. You can see what's happening in America with the political system Niyabona ukuthi and e-America South Africa. Niyabona nase-South Africa ukuthi kwenzakalani manje. We're living the prophetic, we're living this word. Siphila esikhathini lapho izwi kaNkulunkulu ligcwaliseka khona. This is a prophetic word. Lento ke izwi laNkulunkulu liyisiprofetho kwalona And we qobo. see it being fulfilled. Siyabona siyagcwaliseka lesi siprofetho. And I think we are still blessed and honored to see this. Bazalwane thina sibusisekile ukuthi siyayibona lezi zinto ziyenzeka. What will your book read in heaven? Incwadi yakho ke ebhalwe igama lakhe ezulwini kazi iyobe ibhalwe ukuthini ngaphakathi. When God turns to Alice chapter 4, verse 8, what will it read? When it reads Salome chapter 8, verse 9, what will it say? Mhlambe kuzoba khona incwadi ekuthiwa ayifundwe nje yakho kuthiwa mhlambe la uSalome chapter 4 sekuvulwa imisebenzi kobe kubhalwe ukuthini maqondana nawe lapho okubhalwe khona. There's a book in heaven. Kunencwadi bazalwane esezulwini ebhalwe imisebenzi eyakho eqondene nawe ngqo. But God has written about you. UNkulunkulu ubhalile ke ngawe. Are you doing what God has asked you to do? Ngabe uwenza khona yini lokho inkosi ethi kwenze na? You see, that's why God says, I can't take you yet. Ingakho uNkulunkulu abanye bathatha wena sakubekile nje. My daughters and my sons still needs to fulfill their destiny. Khona into ethi ke usadinga ukuthi usebenze, usadinga ukuthi wenze umsebenzi awukawenzi. Because there's people waiting on the other side for your obedience. Abanye abantu kunabantu abalinde ukulalela kwakho. Uma ulalela wenza intando kaNkulunkulu bazophenduka. You see, I didn't want to go to Stilfontein. Mama knows that. Hayi mina ke umfundisi wayengafuni ke This is my Stilfontein. family. Wayengafuni nhlobo nje engafuni ngempela. But Fani's mother said, Kodwa umama wathi if you guys didn't come to Stilfontein, uma ungafuni ukuza I would have buried my son. uthi umfana wami ube anilalelanga neze Stilfontein ngabe umfana wami Lost akasekho my washona. son with drugs. Ngabe umfana wami ufile ebulawa ama-drugs ube na anilalelanga nangafuni ukuza. The blind guy, we're praying for his eyes to be healed, but the reason he's blind because he has to forgive, then his eyes will open. We told him. Kunemuntu ke ongaboni emehlweni esimkhulekelayo ke ukwase ngibule ukuthi into eyenza ukuthi engaboni unamagqubu fanele exolele ebese eyavulwa amehlo akhe. He said to us, if we didn't come to Stilfontein, Uthi naye ukuba nilalelanga neza eStilfontein. his granddaughter, Uthi umzukulu wami Michelle, will be lost in human trafficking. ngabe ke ushonile ke etshontshwa yilaba abatshontsha abantu. She's beautiful. She's taller than me. Muhle nje mude nje. Sleek. She walks in the streets. I had to tell her, Mama, come. Uyena ke ojwayele ukuthi ehambe ehlenyuka nje. And now she's in a school system getting good grades. Do you understand now Uyaqonda yini? the courtroom of heaven to speak Uyaqonda life? yini ukuthi kukhulunywa kanjani laphaya mawuyobeka indaba yakho kule nkantolo yasezulwini? So you can fulfill exactly what God has called you to do. Fanele lokho okubizelwe la emhlabeni owakulethele ukwenze. That you have the authority, Unegunya ke futhi ufuna ukwazi. you have the legal right. Unegunya futhi unikeziwe lelo gunya. And when you understand it, Uma uzoqonda ke lokho ukuthi unegunya, you're going to be obedient. ubese ube umuntu olalelayo uma uNkulunkulu Obedient unto ekhuluma. Him. Umlalele uNkulunkulu mekhuluma. Hear what He says. Ulalele ukuthi uNkulunkulu uthini. Because there's people Ngoba abantu laba waiting balindile. for your obedience. Balinde wena ukuthi ulalele uNkulunkulu bese bayaphenduka. Hallelujah. I hope it made an impact. And I'm going to pray and I'll finish. Sengizokhuleka ngiyakholwa ukuthi engudelive kimina kunomthelela I just want nikuzwile. everybody to stand. Ngicela simeni ngeenyawo sonke. Hallelujah. Hallelujah. I'm going to pray quickly. If you want, you pray in your own language. Okay. Khulekani ke umuntu ekhuleke ngolimi lwakhe siphenduke kukho konke okuxosha uNkulunkulu kuthina. You can take me into the courts of heaven and say, let that pastor start speaking Zulu, please. Okay. Amen. Amen. Father, I come in the mighty name of our Lord Jesus Baba Christ. sibonge kakhulu uthando. You Kadashe are Abba Father. Emmanuel, God Kadashe with Abba us. Father. Father, I bring each and every person right now that's standing here today into the courtrooms of heaven. And I ask that your blood will speak on their behalf, my Father. They don't know their legal rights, Father. I pray that they will operate as the men and the women and the little children that you have called. Father, and I say that the blood of Jesus, they will protect them against any enemy onslaughts in the name of Jesus. Father, if we step in to that authority and we say we repent tonight of all ancestral curses, everything that was spoken over each and every one, Father, we stand in the destiny, Father. Holy Spirit, you have your way in each and every one of them, Father. Father, fill them from the top of their heads to the bottom of their feet, my Lord. Saturate them right now in your blood and in your love, my Lord. Father, I pray that they will dream again, my Lord. I pray that they will see them fulfilling their God-given destiny that you have for them, my Father. I pray that they will go into the courts of heaven, my Lord, and knowing they have the authority. That they will see you as our Father, they will see you as the Lord and Savior, they will see you as the Judge. And Satan have no more legal right over them in the name of our Lord Jesus Christ. We break every curse of them right now in Jesus' mighty name. Amen. Haleluya.